Fidejk? Fidej Andrew Pace. Yes, il-boss tana. Il-boss. Fittix tan-nebudija kienet minna namer ġit libsa biex tiddandan u turi xtaf bid-der kif kienet imlaħalħa bil-maska u l-anizet fin-nos ħarġet biex tisfen ħafifa daqs farfet biex tikxef il-bitzilla bit-tollijiet dublet tizzeglek u tizgija u taqbez daqs mulet jien nistawrita għax jinsifnet mal-arus u f'daqqa kollajtu biex lilu tfittex bus busu, busu, la tistħix busu, busu, la tistħix la rusi qabdet tanna faqat lu zewġ bewsiet u n-nis infexxet titħab tannanna l-ħmerijiet mannanna ma taċ kasu nkomplit isa miexi tippoppa u tferfer siqa u tikxef kif ġiġi biex tikxef il-bitzilla bdiċ tollijiet dublet tizzeglek u tizgija u taqbez da smulet in-nis dawrita għax jinsifnet mal-arus u f'daqqa kolla għajtu biex lilu tfittex bus busu, busu, la tistħix busu, busu, la tistħix biex tikxef il-bitzilla titolli dublet tizzeglek u tizgija u taqbez daqs mulet jien-nis dawrita għax jinsifnet mal-arus u f'daqqa kolla għajtu biex lilu tfittex bus busu, busu, la tistħix busu, busu, la tistħix ma f'daqqa waqat zorba b'nifisa ferm batut instabtet isa ftira ġinnannu għallajut mannanna qabat jajjat xfettillek xwahda din tamilli dawn il-praspar ma dekx ta' xi 20 biex tikxef il-bitzilla biex tolli id-dublet biex teklek u tizgija u taqbez da' smulet in-nis dawrita għax nizifnet mal-arus u f'daqqa kolla għajtu biex lilu tfittex bus busu, busu, la tistħix busu, busu, la tistħix busu, busu, la tistħix busu, busu, la tistħix Proset, proset, Mamma mia! Ejdu l-verita. Fit-tiġijiet għadhom idoqqu xi kanzonetta hekk. Le, sfortunatament le. Jik ikun naqbad il-kunjata u nerfaħħa u tgħix kemm niġri biha hemm ma stara. Sfortunatament namlu kanzonetti Maltin, ta' mhux ma nagħmlux. Imma daw tip ta' kanzonetti li huma naqra umoristiċi hekk li da. Ma tantx intalbu. Jekk xejn mhux Maltin aħna. Ekku. Nagħmlu xi tarantelli napolitani. U dinha fil-verità l-istess stil. Ma bil-Malti. By the way. Intu najtu li l-lum ġej bil-bitzilla Kolla xintema. Forsi għanna l-bitzilla ma għada moħbija. Tit il-bawsa mela nkun jażar. Mela nibdew daġi għana raw John. Il-lum xandu tajjeb għalina. Iva, mela, il-lum ħanamel risotto tar-rebbija. Infatti ġibt, l-istaġnin u ġibt ftit fjuri hemmhekk qegħdin fuq quddiem. Għandi ftit ful huwa tal-istaġun, tadam, u tinsajjer ukoll għax jieħu ftit tal-ħin biex jsir għandi ftit ross salvaġġ ngħidulu. Aromatiku ħafna dar-ross, infatti hawn l-istudju rieħa tar-ross. Però tittaħsiblu daqsxejn qabel. Għamlu daqsxejn x'istat jinkwadra fuq hekk John. Ross salvaġġ. Iva, idum daqsxejn biex jsir, tittaħsiblu qabel. Jew ix-xarbu minn ġurnata qabel, jew nkella it-teħin biex jsir. It-tomati hawnhekk l-istess parti. Aromatiku ħafna. Isu tipo il-basmati, imma. Ma provajtu jew. Jew ma tafni, issa jina kollox. Le, il-wild rice, le, il-black rice, iva. Ġiru zajtu. Ma niġu wild aħna wkoll imbagħad. Tiġu daqsxejn, insomma, ħanajlek. Allura qegħdin żew M'intomx il-bot ħanajdu hekk. U jina affarijiet aromatiċi jogħġbuni ħafna fil-kċina. Jagħtu l-ħajja il-palat, jagħtu l-ħajja l-immaġinazzjoni. Natura nibda ngħid jiena kostum. Eżattament, eżatt.
U mbagħad ħanagħmel hija, ovvjament, żaqat tal-basla, għandi l-fum, alright, lest, daqsxejn mushroom, daqsxejn ta' dam, li min jistan sajru ħafna u l-fjuri, u nigarnixjaw bil-fjuri. Jina ħammun il-għal-ewel mistenni ħafna. Mistenni ħafna. Kunnar ta' tlieta, drajna kif nibdew,